Ngakolunye uhlangothi amaphoyisa aseGoli abophe abasolwa abangaphezulu kwenkulungwane ngesikhathi enza umkhankaso obizwa nge-Operation Shanela e-Eldorado Park phakathi kwaYizolo nanamuhla. Lo mkhankaso wamaphoyisa esifundazwe ubanjwa amasonto onke endaweni ezihlukene zesifundazwe ukusiza kwamaphoyisa endawo ukuqeda kanjalo nokugwema ubugebengu. Iphulo lokubamba ucwangco kwiphondo laseRhawutini i-Operation Shanela ligqugqise ngeenkqubo zoqoqo kwindawo yase-Eldorado Park ngentseni yanamhlanje. Ligxile kwiinkxalabo zolwaphulo-mthetho. Sukela izolo eli phulo liphembelele ekubanjweni kwabarhanelwa abangaphaya kwewaka ngezenzo zolwaphulo-mthetho ezohlukeneyo. The operation started yesterday whereby the detectives they were raiding suspects that have been on the run after committing serious and violent crimes. So across the province, we were able to arrest more than 1,000 suspects. And out of those suspects, 250 of them were arrested for crimes that are related to gender-based violence. So in this operation here, we've already arrested 74 illegal immigrants. Indawo yase-Eldorado Park njengenye yeendawo ezixhalabisayo ngolwaphulo-mthetho. Iqela elikhethekileyo logunyaziso-mthetho linika ingqwalasela libeke esweni le ndawo. We've got an anti-gang unit that we've also deployed in this area to tackle the issues of gangsterism. And the local police station, Eldorado Park Police Station, they've intensified police visibility. So they make sure that they are having operations every week to ensure that they combat this crime. Amapolisa ayaqhubeka ukwenza isimemelelo kubahlali ukuba bangenelele ukubanceda ukufumana iinkcukacha ezincedisa kuphando lwabo nasekufumaneleni amaxhoba ubulungisa. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka, e-Eldorado.